Nonii. Loodan, et aastal kenasti ja sujub samuti suurepäraselt. Täna on selle aasta viimane webinar ja ma praegu lülitan endal kaamera välja, kuna mul siin näitab, et interneti ühendusega lihtsalt on natukene keerulisem tavapärases kohas. Siis siin võib olla sellist natuke aeglanud internetti. Välja, et kenasti kõik sujuks webinari ajal. Aga alustame siis täna selle aasta viimase eestikeelse webinariga ja rõõm tutvustada. Ja vaatan, meil on jälle päris parasjagu inimesi siin ja loodan, et on ka uusi tuli. Et siis selle pärast siis räägib kõik värskemad uudised, samuti siis vaatame siis põhilisi punkte, miks Skype on siis siin selleks jääda. Jah, nii on siis see tehnoloogia, millest me täna räägime, 21. sajandi tehnoloogia, ehk teisandi eelpingestatud tehnoloogia ja kõiges selles siis tulebki ka täna juttu, ehk siis me räägime peamiselt just nimelt siis tehnoloogiast. Nii ka põgusalt siis endast ja on siis pärit Tartust ja Skywayga olen ma kursis juba üle 4 aasta. Investor on pika samuti siis täna viin läbi webinare, ehk siis annan edasi neid teadmiseid, mida olnud ja eest abi ja saate siis selle läbi siis ka ise otsusteni, just nimelt investeerida, kas jagada informatsiooni, kas hakata ka aktiivseks Sky World Community partneriks või siis lihtsalt ja nautida siis seda tehnoloogilise aspekte, ehk siis pilk nii-öelda tulevikku. Alustame. Räägime siis kõigepealt natukene uudistest, ehk siis nagu te teate, meil on ja kes ei tea, siis meil on 2 demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskust. Üks neist asub Valgevenes, nimelt siis Marina Korkas, mis on kuskil tunnisel Minskist. Seal on tegelikult juba enam kui 7 trassi. Ja need on sertifitseeritud, samuti on meil kuskil siis sertifitseeritud. Mis tähendab seda, et põhimõtteliselt Valgevenel on nagu aken siis Idamaa riikidesse, kõik, mis on seal edasi, Valgevene ja kaasa arvatud loomulikult. Ja tegelikult teine demonstratsioonikeskus, millest on ka pilt slaidil praegu, Araabia Ühendemiraatides, Sharjah Emiraadis, mis on siis kuskil poole tunni sõidu kaugusel Dubaist. Ehk siis tegelikult on meil 2 demonstratsiooni sertifitseerimiskeskust ja ma olen ka ise mõlemas koha peal käinud, oma silmadega näinud ja tõesti see on vägev. Ja ka Sharjahs on teadavasti praegu 1 trass täielikult valmis, mis on ka sertifitseeritud ja selle peal sõidab siis ka troopiline Unicar mudel sertifitseeritud. Ehk siis Sharjah on nagu aken meil siis ütleme lõunamaa ja troopiline riikidesse, nagu näiteks või India või no ütleme Afrika näiteks samuti. Aga praegu siis põhiline ehitus just nimelt Sharjahs, ehk siis Araabia Ühendemiraatides, kus siis on valmimas 2 järgmist trassi. Ja nüüd trass number 2 ongi siis slaididel. Neid ma näitan, et tulevad sellised terminaalid, mis on, nüüd on juba tähendab valmis, need ei tule enam, need on valmis. Ja töö käib poo, ehk siis põhimõtteliselt teeb poo, sellest ma räägin ka natukene tulevikus, või noh siin lähi. Presentatsiooni käigus, et mis on depoo mõte on siis see, et seal saab näiteks hooldada seadmeid, seal saab laadida kogu trass ja kõik mudelid elektri pealt, ehk siis on elektrifitseeritud tehnoloogia ja kui meil on näiteks ütleme tipptund, kus korraga tuleb vajab nii-öelda transporti ja siis võt nimelt see depoo ongi see koht, kust saavad siis
väljuda puudolevad seadmed, kaarid või unibussid lähevad trassile ja hiljem, kui tipptund on läbi, enam ei ole vaja nii palju masinaid, ütleme, põhitrassi depoosse minna ennast laadima või siis hooldusesse. Ehk siis ta on selline nii-öelda lisapeatus, kui muidu siis inimesed ei satu. Sellest tuleb põgusalt juttu ka juba peatselt. Nii, aga mis veel? Meil on siis ühele neist ralmimus on lähiajal juba. Ja hakkab siis toimuma konteinervedude transport. See on nüüd üks soonilisi transport, sest et sellist esiteks ei ole, mitte kunagi maailmas varem tehtud. Teiseks on see, et kui me võrdleme näiteks alternatiividega neid nagu veoautod või laevad või rongid, siis kõiki teenemate tehnoloogiat ütleme sõike kes 20-30 km tunnis, ehk siis tegelikult nad on väga aeglased. No veoauto puhul näiteks peab juba arvestama liiklusega, sest asub esimesel tasapindu summikud, samuti kohustuslikud peatused veoautojuhtidel, et selle kõige peab arvestama. Mis toob kõvasti keskmiselt alla laevad ja sest on juba aeglased. Küll aga nüüd Skyway, nagu ka pildil praegu, siis selle puhul on see, et selle kiirus saab olla kuni 150 km tunnis ja teiseks me saame liikuda tasapinnal, nii nagu pealmise rööpa pealsel tasapinnal pandud siis mudel, aga saab olla ka rööpa siis me saame korra kaekselt paraleelselt kahes erinevas suunas liikuda või siis samas suunas ja see toob juba topelt efektiivsust. Kiirus ligi 5 korda kiirema ja teiseks on siis võimalik ka veel topelt efektiivsemaks muuta just sellega, et me saame nii peal kui all liikuda. Ja muidugi kolmandaks me asume teise tasapinnal, ehk siis me ei pea arvesta esimese tasapinna probleemiga, nagu ongi liiklusummikud või mis iganes seal võib olla. Ehk siis see muudab oluliselt turvalisemaks. Ainult konteinerveo, vaid just nimelt siis ka tavaliselt reisijate veo transporti. Mõned pildid veel väga näeb ta juba praegu välja. Ja on teada, et või vähemalt Jünitski nõenud, et on algirjastatud ka mitmeid lepinguid, ta kommertsprojekte ja üks nendest peaks olema ka siis Korfakanni ja Saar see vaheline trass, mis on ligi 100 kilomeetrit lägi ja see on just nimelt siis merekonteinerite veo jaoks mõeldud. On tõesti vägev transport. Nii, vaatame edasi. Järgmisena, mis meil siin siis tuleb? Mul veel laev. Nii, siis neljas stress. Siia nagu näete, tuleb hoopis teistuse, mis on kõiks minu mono rail stress, ehk siis ja vaatame veel. Ja toimuvad siis railside paigaldused, küllaltki suured. Ja vaatake kui pikk, need mõlemad trassid, mis praegu paigaldatakse, need on siis 2,4 pikk. Ja see, mida täielikult valmis ja sertifitseeritud juba, see on tegelikult 400 meetrin, ehk siis ta on oluliselt see pikemad trassid ja veidi alla 1 kilomeetri, 900 meetrit peaks olema on trassi pikkus, mis on kõige pikem. Enda trassi peal lihtsalt on raske saavutada tunnise kiiremaid kiiruseid, sellepärast ongi vaja pikemaid trasse ja teiseks siis lisakatakse ja siis tegime nii-öelda sertifitseerima ka siis sellised mudeleid, mis suudavad võtta korraga peale üle saa ja siis hetkel on meil unibus näiteks on 2-12 kohta, siis kuski niimoodi ongi need olid, mis on välja töötatud, ehk nüüd hakkavad siis tulema ka oluliselt suurema mahutavusega. No siin näete veel pilt peab. Ja vasakul pool ka, kuna see trass on oluliselt kergem ja ta peab, on ka mõeldud siis kergemate
kaks, siis sellest tulenevalt on ka pigemate vahedega. Ja tegelikult me saame üle üldse on võimalik teoorias siis tugitalad viia ka meetri kaugusele üksteisest. Lihtsalt selle jaoks on vaja oluliselt kõrgemaid kõrguseid, siis just nimelt tugitaladel. Seadmed peavad liikuma seal kuskil 50 kõrgustes, siis on võimalik viia oluliselt kaugemale siis üksteisest neid tugitalasid, et ta ei häi. Aga no, äge on. Siis container depo ehitus on meil vahepeal lõppenud, mis on ja siin on ka mõned siis pildid. Aga nagu te näete, siis ei ole kõik võimalikult siis jätnud enda jälge, ehk siis kõik toimib plaanipäraselt ja tööd on siiamani kogu aeg käinudatakse, neid on vaja, et me saaksime sertifitseerida erinevaid mudeleid ja see läbi siis luua sama sidemeid, nagu te teate välja toonud, kuidas no, ikkagi sadu erinevaid delegatsioone on juba ja ärimehi ja ütleme, meie nii Valgevene kogu kui ka Saatsa innovatsioonikeskuses koha peal vaatamas, tutvumas, analüüsimas, ütleme infot kogumas, ütleme niimoodi, et see on ainult aja küsimus, millal me tulevikus näeme Skype mudelit kogu maailma siis liiklemas. Ja muidugi, no mis on hea uudis on see, et täna meil ju kõigil võimalik ka investeerida, saades siis ema aktsiaid tagatisena, seda, et üks kõik kuhu maailmas Skyway trass paigaldatakse ja see hakkab kasumit teenima siis 100% sellest kasumist investorite vahel vastavalt siis nende aktsiate arvule. No nii, neljanda deseerimise protsess on, sellega on juba alustatud ja see ongi juba päris mitmed täitsa äge. Olgu. Oi. Nii, aga lähme edasi nüüd järgmise osa juurde. Ja alustamegi seda. Et see pilt tegelikult kuskil 100 aastat tagasi ja peaks kirjeldama siis tänapäeva, ehk siis elu 100 aasta pärast. Oli pealkiri ja mõte on siis siin see, mulle nagu endale meeldib, mida ma olen ise enda jaoks mõtestanud ja annan ka edasi, et täna, kui me vaatame tänapäevast hetke olukord arenenud riikides, siis olemas kõik võimalikud trammid, trollid, bussid, elektrilised tõukad, tavalised rattad, et meil on olemas tegelikult tohutu esimese tasandi infrastruktuur, mida pidevalt arendatakse, täiustatakse, aga kuna järjepidev linnastumine üle kogu maailma, elu lihtsalt kolib linnadesse tööd, võimalused, siis inimesed kasvab üha nii-öelda inimesed enam ja sellest tulenevalt ka tekivad uued väljakutsed ja kuna me ei saa vanu ehitisi lihtsalt niisama maha lammutada, et näiteks samuti paljudes arenenud riikides on juba olemas ka maalune transport ehk metroo, siis ainukene tegelikult järgmine loogiline samm on teisele tasandile, sest teine tasand on täiesti avastamata infrastruktuur endiselt. Ja seda on iseenesest ka tehtud läbi ajaloo, nagu näha ka siin slaididel. Ja võibolla kõige lähedasem neist monoreil, mis asub parem, on järgmise pildi. Aga no vaadake siin juba, kui massiivsed on tugitalad, kui tihedalt nad on üksteises asetatud. No ja ma panen kohe järgmise slaidi ka. Ja siin on tegelikult väga hästi näha, kuidas see on Unitski String Technology võrdlus. Ehk siis monoreili tegelikult on limiteeritud trassipikkus. Skyway puhul on ka Unitski on selle idee auto välja, et tema mõte ja visioon on ikkagi luua ja ta kutsub seda netiks,
mis koosneb sajadest tuhandetest kilomeetritest siis Skyway radadest, mis on kõik kontinentide läbi ühest riigist teise, samuti oma riigis linnasees ja nii edasi, ehk siis on selline suur võrgustik teise tasandit transporti võrgust. Nii, aga tipkiirused. Tipkiirus on Skyway puhul on siis 150 km, see on siis linna sisene transport. Aga on tegelikult vahene transport, nii-öelda kiirtransport, mille puhul ulatub siis tipkiirus lausa 500 km tunnis. Ehk siis loomulikult tuleb arvestada sellega, et peab olema mugav kiirendus, mugav pidurdamine. Ehk siis kui on palju, siis nii või naa ei ole võimetud tunnis saavutada. Pigem jäävad need kiirused 40-80 km tunnis, sõltub siis maast. Jah, aga võimekus meil on. Ja kui on juba ikkagi mitme kümne kilomeetrit rasside vahel, no siis pole mingi küsimustki. Või tähendab peatuste vahel, siis pole ju saavutada sellised kiirused, nagu siin näidatud ka on. Ja mis on tegelikult ka võimalikud. Oluline aspekt on see, et meil on elektrilised siis sõiduvahendid, ehk siis meil ei ole juht pardal, nagu monoreili puhul. On kindel inimene, kes on ka piir, nagu ka trammide, trollide, busside, autode puhul on. Ehk siis meil on kõik integreeritud selline automaattark süsteem. 360 kaamerat kõik igal pool, nii sees kui väljas, et pidevalt saada siis väliskeskkonnast ja vastada otsuseid, kui on vaja. Näiteks oli Junitski siin demonstreeris ka ühes mõni aeg tagasi, kuidas ette, siis automaatselt mudel peatus ja emba kumba pooled hakkas jooksma, siis ehk siis noh, takistus hakkas nii-öelda eest ära jooksma, hakkas, sai vaikselt takistus hakkas mudeli poole liikuma, siis ta hakkas tagurdama. Et kõik see on läbi hästi. Ühed olulisemad ja ütleme, et väga, väga hämmastavad aspektid on siis liikluse sisenekus, ehk siis mahutavus, viimas punkti see traffic interval ja traffic capacity ja 2-50 sekundi, siis tegelikult maksimaalne, ütleme, või siis minimaalne aeg selleks, et näiteks kui üks unibus lahkub heamas, siis tegelikult järgmine unibus võib 3 sekundi pärast lahkuda. Et iga 3 sekundi tagant võib heamalt järgmine unibus või unicar väljuda. Küll aga me peame lihtsalt arvestama sellega, et inimestel on vaja aega, et pardale minna, maha tulla, siis väljuda sealt, et sellepärast ongi kuskil 20-50 sekundit intervall. Et iga 20 sekund tagant on uus unibus meil peatuses, võtab uued inimesed peale ja väljub. Ja sellest tulenevalt on ka võimekus ühes päevas, et kõrgem kui näiteks monoreilil, isegi kõrgem kui on ka seda siis metrood. Ja üks väga olulisi aspekte. No nii, see on siis meil Wuppertal. See on võimalik leida Saksamaal, võimalikas näidetest, tehnoloogilistest. Siis see on meil Hiinas. See on põhimõtteliselt nagu tramm enda olemuselt. Ta on tagurpidava tehnoloogia poolest muud vahetele. Võtta, siin on siis üks populaarsemaid, ütleme, mida viimasel ajal päris palju paigaldatud, mida siis Vietnamis ma olen näinud, Rumeenias olen sõitnud sellega, samuti Türgis olen näinud, et põhimõtteliselt on see siis kõisraudtee. Selle eripära või eripäivega on just on see, noh, ütleme, me nüüd pöörame tähelepanu siia paremale alla, seda oranji mootori või siis mootoraja. Meile mõte on see, et siis kõik need mudelid, ütleme, need kaabliautot siis cable cars püsivad jäigalt ühes trassi suhtes. Need on nagu keevitatud sinna trassi külge või kinnitatud kõvasti. Ja siis see trass ise liigub, siis see oranj ratas,
seda kõis raudteed ja masinad ise tegelikult püsivad koha peal. Aga no see tähendab ka seda, midagi juhtub näiteks selle, siis on kogu trass automaatselt seisab. Et see on nagu üks miinuseid ja teine muidugi kiirus, ehk siis üle meetri tunnis väga nendega liigelda. Lisaks on ta kohtlik. No võt, ja siin on siis võrdluseks ka igal trassise paigal liiguvad siis masinad, unibussid, unicarid ja siin on ka hästi näha siis Express liin, mis ongi kiir kuni 500 km tunnis liiklev sõiduvahend ja allpool on siis unibussid, mis on ütleme, teevad siis rohkem peale ja on siis kuni 150 km tunnis liikuvad sõiduvahendid. Ja ta näeb lihtsalt sõike, või trass ei ole massiivne, tugitalad on peenikesed, nad ei asetse üksteise suhtes iga 5 või 10 või 15 meetri tagant või pigem 50-100 meetrit. Siis trassil on võimalik nii peal kui all. Ma enne proovisin selgitada ka selle veoga. Ja kõik toimib elektri jõul. Igal seadmel on oma ratas mootor. Et midagi juhtub ühe masinaga, siis neil on ees ja taga sellised elementid siin keskmisel sellel alumisel. Unibussil on näha ka katuvad või sobituvalikud siis teise samasugusega, ehk siis nad saavad üksteist vajadusel kas siis lükata või tõmmata siis teenindus ja oma. No sellest ma räägin ka. No nii, ja meie nüüd põhiosa, ehk siis rääkima seitsmest punkti on siin, et jääda, miks ta on tunnud ja vallutab siis teise tasandi transporditehnoloogiad ja tuleb seda on. Kas see on just järgmine aasta või ülejärgmine, aga ütleme 5 aasta, 10 aasta perspektiivis on kindlasti teda päris mitmete juba kas võimalik. Aga vaatame siis. Räägime nüüd nendest punktidest. Skyway. No esimene punkt on loomulikult see, et on innovaatiline. No esiteks vaadake juba seda slaidi, et see on küll animatsioon, täpselt samasugune on meil olemas. Ja ta on lihtsalt kaasaegne, ta ei otseselt õhku jõul toimib ja kõik need eelnevad punkti ka, et ta on oma ratas mootorid, ta on teise tasandi transport ja ta on ja sellest räägin ka põgusalt järgmiste punktidel. Ma siin on järgmine pilt ja näeb suurepärane välja. Ta on täielikult kutud tehnoloogia. Et siin on ka siis nüüd üks pilt, mille ma tegin ise Ökofestil. Ökofest on selline sündmus, mis toimub üks kord aastas. Kõikide investoritele, kes saavad tulla siis ja vaadata, sõita, kogeda seda kõike. Et loomulikult nüüd kui korona oli siis see toimunud. Ja loodetavasti ta jälle nii-öelda organiseeritakse, et siis kui see toimub ja organiseeritakse, siis ma kindlasti soovitan kõikidel tulla. Noh, iseasi ka jõnes toimub, aga Araabia Ühendemiraatides kindlasti, ehk siis kui vähegi võimalik, siis kindlasti soovitan tulistama. No nii, jõuamegi trasside juurde, miks ta siis on, mis see teeb ta tõeliseks eriliseks. Siis just nimelt need eeltrossrõõpad, ehk siis põhimõtteliselt on see metall rels, mille sees on siis need samad sellised kimbud, nagu ta näete kolm tükkiks parempoolset relsi osa. See on sellised kolm kimpu, igas ühes on 7 eelpingestatud trossi, need hoiavad siis ja et on teoreetiliselt nagu sarnaselt nagu sild, ehk siis sellepärast ei ole ka vaja neid tugitalasid iga natuke saadagant panna, vaid ta ise ennast hoida üleval. Võtakse üks erilise täidisega, ka kindel betooni segu, mis võtab siis mürataset alla. Toob vähendab samas või relsi struktuuri oluliselt tugevamaks. Ja läbi selle siis tegelikult enne, kui ma hakkame seda täitma, siis ka viia sinna sellised kõrid, pärilkõrid läbi, mille siis on võimalik vedada
erinevaid sidevahendeid, olgu see internet või elektrit, mis on vajalikud, siis on võimalik siis trassi ümbritsevat infrastruktuuri samuti rikastada siis erinevate võimalustega. No, näiteks Aafrika on oluline, kus elektrit ei ole paljudes külades, aga samas kui see Skype läbi läheb, siis on võimalik sinna ka elektr tuua. Ja siis muidugi täitada täises üksa. Ja betoonisekuga. No, siin on veel üks pilt. Kuidas ta valgenes välja? Hästi, no, see on tegelikult juba näinud tegelikult mitmeid erinevaid mudeleid, unibusse, unikaare, siis troopilist unikaari näitasin nüüd. Siin on jälle unibus, mis on kolme sektsiooniline, ehk siis juba rohkem inimesi peale. Ja varsti siis näeme ka sellist, mis üle 100 inimese siis korraga mahutab. No nii, järgmine punkt on siis ökoloogia. No, ökoloogia puhul ongi, noh, näha, et täna on selline olukord, kus inimeste heaolu on piisavalt tõusnud, ehk et iga auto juhi õigust oma vini praktiliselt autot, mis omakorda, aga kui me arvestame linnastumistega, toob kaasa erinevaid probleeme, nagu näiteks ummikud, samuti kõik see, mis toimub, kui auto nii-öelda maha jäetakse, võtame, enam ei kasutata, see on vana, see tuleb taast käidelda purs. Ja no loomulikult paremal üleval nüüd on siis sadamad, mida ehitatakse ka üle kogu maailma peamiseid. Ja üle kogu maailma erinevatesse siis pankrannikute aladele uusi sadamaid, mis tegelikult ei olekski vaja, vaid me saaks spetsiaalsed platood mere peale ja ookeanide peale, kus siis no, kuni 5 kilometrit kuskil ja siis seal saame tuua Skype tehnoloogia abil siis soovida rannikule mandrialale siis kaupa või inimesi. Ehk siis tegelikult ei oleks vaja selliselt nii-öelda pankniku ala siis lihtsalt kaupade ladustamiseks kasutada. Ökoloogiala olengi toonud siia ühe näite, kus näiteks Jaapanis on eraldi inimesed, kes seal on mütsidega, kes siis lükkavad, neid kutsutaksegi pusheriteks, ehk siis lükkajad ja mahutada siis viimased rongide peale. No, jabur tegelikult, kui mõelda, et meil Eesti selle me ei oska võibolla seda samastada selliselt, siis meil ei ole esiteks sellised tehnoloogid ja teiseks meil ei ole rahva, et liiklusummikutest me veel saame rääkida mingil määral, no Tallinnas saab kindlasti, aga no sellist pilti nagu slaidi peal, no seda ei ole. Et see olematuks, kui me teame, et meil ei lähe 5 minutit või 10 minutit järgmise metrooni, vaid ongi 20 sekundi pärast jälle uus mudel, mis võtab viib ära, et selles on Skype ikkagi vägev tehnoloogia. No ja loomulikult CO2, siis siin on näha 19. sajandi tehnoloogia, et see kõik jääb meil minevikku ja seda enam ei tolereerita ja me oleme liikumas siis täieliku elektrifitseerimise suunas. Ökoloogia puhul ma rääksin, me oleme säästlikud ja võt säästlikuse puhul ongi üks suurimaid tegurid kindlasti tuule takistus, ehk siis meie kõige kuju juba kõikidel mudeliselt, et ta lõikaks täielikult tuult ja teiseks meil puudub ekraani efekt, ehk siis kui te vaatate slaidi, omisel pildil on auto, kate, olgu see asfalt või mõni muu, kruusatee näiteks, siis kui tuleb tuul, siis ta ei pääse auto alt sellist läbi, ehk siis seal on teekne efekti, ehk siis tuule takistuse ja Skype puhul, aga tuul pääseb kenasti läbi, siis ma osan meisteks sel tasandil on relsid alt ei ole mingi küsimus. See tähendab, et me kuskil kuni 10 korda vähendame siis tuule takistust ja sealt tulenevalt ka kütuse ja kulu, kui me räägime elektrifitseerimise puhul. No ja siis me jõuame loomulikult kõikide nende erinevate, mis tänapäeval ütleme uua siis raudteed, alternatiiv või ütleme selline, mitte alternatiiv Skywayle, vaid ütleme paraleel Skywayga, kui niimoodi võrrelda. Tarnane on reelsiade. Teed ehitada, ütleme reil Baltic Eestis, kõigepealt tuleb kogu plats, kogu tee raja suhtes, kogu rada vabastada.
takistustest, olgu need majad, mis iganes seal võivad olla. Noh, ütleme põhjanaabrite puhul siis ka mäed, et nemad ju õhkavad mägesid, see on suur tööstusharu. Siis aga siis vasakpoolse pildi puhul siis meil tuleb esiteks kaevata, kõigepealt vabastada tee, siis kaevata kuni 7 meetrit maa alla spetsiaalse täidisega ja see järel me saame alles teekat, et sinna panneks meeletu ressurss kulub selle peale. Versus, et me lihtsalt kasutame 200 meetri tagant tugitalasid, mis tuleb siis samuti sügavale maa alla küll viia, aga kõik ülejäänud maa ala, mis selle reaalla jääb, siis me asume ju teisel tasandil meetrit, kuni 100 meetrit tegelikult on võimekus, siis see saab kõik jääda kas puudele, roheala inimestele käimiseks auto, et tohutu vahe. No ja muidugi kõik võimalikud probleemid, mis esimesel tasandil tekivad, olgu see kõrvad, need peab pidevastama talve näiteks rongide puhul on sellised spetsiaalsed rongid, mis suure lumesaju korral lükkavad siis teed puhtaks, et kui saaksid olla, et see on nimetu ressursi kulu. No nii, olemegi jõudmas siis lõpp. Siin on siis Skyway, mõeldagi nüüd selle ökoloogia puhul, siis me saame linnu lennult ühes kohas teise viia. Näiteks India üks minutist ütles, et praegune tee välja või kaks linna, nende vahel kulub üle 8 tunni autoga sõitmiseks, et Skyway ja me saame aja tuuagi poole tunnini, ehk siis meeletult kiirem, sest lihtsalt ei ole takistus. Peab isegi vastu näiteks maa väritud amplituutidine ja see oli päris kõrge, et kas 6 või 8 amplituuti, mis ta kenasti vastu peab, ehk siis ta on paindlik. Aga nüüd me oleme 2 punkti läbi võtnud, 5 punkti jääb meil nüüd uude aastasse, ehk siis me peat juba taas ja järgmine webinar meil toimubki siis 3. jaanuaril, ehk siis juba täpselt sama kellaaeme, alustame 3. punktist ja räägime siis lõpuni välja. Kõik üle, ikkagi põnevus siis kõike korda. Nii et igal juhul suur tänu kõikidele osalemast. Suur tänu kõikidele osalemast ja juba nädala pärast. Nii et pead see kuulmiseni ja ikka imelist nädala jätkudele ja loomulikult meeleoluga ja edukat ning tegud rohket uut aastat. Kõikidele siis ja et olge siis tublid ja peatselt kuuleme kõike kaunist.